kơ tơlơi yit lĕ biă mơguah anai adơi ayŏng adơi gơmơi kiăng pơthâo kơ rĭm čô ană ƀôn sang. Anŭn tui ană ƀuh dêh, kơ tơlơi Yuan anai lĕ ƀing ñu dŏ čar tač rơngiao dih, ană ƀôn sang ñu pô anai yơh. Tui khua Mi Brown, tổng thống Donald Trump ñu kiăng pia kơ rơbeh 80 rơbâo kơ mơnuih. Samơ̆ Việt Nam, ñu ƀu khĭn ôh tŭ jum kơ lĕ hiư̆m pă tui ƀuh. Hơdră anai lĕ. Biă mă ta ƀuh ană ƀôn sang ta păk lĕ ta hŏk mơak tơ lĕ. Samơ̆ anai yua hơget ñu ƀu brơi, ƀu khĭn ôh tŭ jum kơ lĕ anŭn. Jing tơlơi anai lĕ đại sứ Mỹ dŏ ƀơi Hà Nội anai lĕ, ñu yua ép buộc Việt Nam, chính phủ Việt Nam brơi nhận kơ lĕ anŭn ta jing, hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai dêh. Tơlơi kâo ƀuh anai, kâo pơmĭn mơ̆ tŏ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh lĕ ta blang brơi, tơlơi djŏ anŭn ƀôn sang ƀu pơthâo. Tơlơi ƀu djŏ anŭn ƀôn sang ƀu ƀuh. Tơlơi anŭn čar arăng ta pơkŏn tơm lĕ ƀing arăng rơgơi. Arăng tơ kâo mĭn, kâo ƀuh kâo mĭn anai, kâo mĭn. Pơ ñu lĕ tự do tôn giáo ñu lĕ. Tự do tín ngưỡng ñu lĕ. Samơ̆ ƀing arăng đuaĭ đơ̆ng đa đa lăm mơ̆ng pleh ngă lĕ đa. Ka mơ̆ hrăm arăng, ñu tŭ suôt djŏ kơ. Lŏn ala arăng ti anŭn. Lŏn hmai djŏ arăng, pơ lĕ ñu pơtih ñu ƀuăn krăm arăng lĕ brơi brơi tơlơi ngă ñu lĕ. Anŭn kơ Yuan ñu kơ pô anŭn. Pơtơi mơ̆ ta pô tơm ñu pô lŏn ala anăk Đêga tơm tơ ñu čăm piêng krư̆ kơnăl ƀai anŭn. Anai kơ kăng đơi čai. Anai mơ̆ tơlơi ngă arăng ƀuh thâo lâo yơh kơ hơdră anai. Tơm tơlơi anai arăng pơh wĭt anŭn. Ƀu arăng lĕ pơk sang hlơi lĕ mơ̆ tơlơi mơak mơñai anŭn thâo pơh wĭt yơh, hă? Tui ta mĭn, pơ lĕ đảng cộng sản ñu lĕ, lĕ mơak mơñai lĕ, wĭt tŭ, tŭ lĕ, pơ tŭ ơ wĭt lĕ. Đăm lĕ kơ nhân quyền, nhân quyền arăng brơi abih bang, arăng thâo krăn, ta thâo khăp thâo čeng. Anŭn sa anŭn kơ lĕ anŭn. Dua tlâo tơ anai ngă. Ñu ngă anŭn kơ čeng kơ čan pan ñu hĭ tŭ ƀơi Hà Nội anŭn. Ƀu brơi ôh ƀing Yuan mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơlơi lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ, tơm ñu lĕ anai tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo blah Mi blah Prăng lĕ tui ñu lĕ. Ƀu lĕ lơngê lŏn ala anŭn. Ñu hơi mơ̆ quen ti. Pơ anŭn Yuan ñu anai. Tŭ lŏn ala arăng anai. Arăng suôt, suôt wĭt yơh ƀu lĕ ñu brơi mơ̆ lĕ, mơ̆ tơlơi lơngê lĕ, mơak mơñai lĕ, mơ̆ lĕ tơlơi blah ngă tơ̆ng lĕ. Dua, tlâo tơ̆ng lĕ. Ñu tŭ pơtih anŭn lĕ. Yua kơ ƀing ƀôn sang djăp lŏn ala arăng thâo lĕ, ñu ngă tŭ juă ta. Ƀing ti wĭt tơ̆ng ih ñu mĭn lĕ, ƀing anai thâo ta ngă, anŭn, tơ̆ng arăng thâo đôč lĕ. Lŏn ala ta. Tơ̆ng kâo mĭn lĕ, lĕ Yuan tŭ ngă ƀai anai tơ arăng trục xuất ƀing ñu anai anŭn. Kơ trục xuất tŭ tŭ lĕ kơ djŏ yơh, kơ tŭ lŏn pơk sang đăp hma arăng. Ta lŏn ala ta pơtih anŭn. Dua tlâo tơ̆ng pă tơ̆ng lĕ. Ñu tŭ lŏn ala arăng tih. Ƀing ñu, ñu dưm tiăp, dưm anŭn lĕ. Theo dõi arăng. Arăng ƀuh hơdră anŭn tơlơi anai yơh, ƀôn tơ anăk Đêga ta djai tơlơi Yuan ngă anai. Yơh, yơh. Ñu jing ƀu brơi anŭn ñu ngă. Tŭ lu čeh, čar Yuan đai pơtih anŭn. Ñu čơpơlong hĭ lĕ lŏn ala ñu lŏn hmai ñu kơ tui ñu ngă čeh ta anai. Tơlơi anai arăng phat, arăng ƀuh anŭn tơlơi Yuan ƀing ƀai, ƀing sat, ƀing ngă tham ô tham nhũng, hưp ham dram gơnam arăng, hưp ham pơk sang arăng. Ƀai, ƀai anŭn ƀing Yuan anai. Dua tlâo tơ̆ng lĕ. Yuan anai lĕ. Yua tơlơi ñu anai hrăm ƀơi lŏn ala arăng ti anai, ƀuh anŭn lĕ ñu gơi wĭt kơ lŏn ala ñu. Brơi ƀôn sang ñu thâo, thâo anai ngă lĕ. Lĕ, anai anŭn abih bang ñu yơh thâo. Tlâo pă lĕ, ƀing ñu anai ƀing čut. Tŭ lŏn ala pô anai pô tih tih anŭn. Pô čut čao, djŏp anih, lĕ brơi arăng pơkĕ tơ̆ng arăng, pơngă tơ̆ng arăng. Arăng thâo arăng ƀuh lĕ, arăng pơčeng tơ̆ng kơ ƀing Yuan anai. Anŭn yơh Yuan kơ huĭ anai. Abih bang bruă lĕ Yuan kơ huĭ, ƀu lĕ lơ̆m mơ̆n anai. Dua tlâo tơ̆ng, ƀing anai wĭt tơ̆ng anai, ƀing anai hmâo lŏn dŏ. Lŏn abih Trung Quốc, sĭ Trung Quốc anai. Yơh, yơh. Pơ dŏ lŏn ala ta, ƀing ti thâo lŏn ala anăk Đêga. Anai khĭn dŏ. Anai khĭn dŏ. Tơlơi anai jing tơlơi. Ƀu wĭt tơ̆ng arăng lŏn ala arăng gơi, arăng khua mă khua. Ƀu wĭt tơ̆ng. Anai ngă. Lĕ mĕ ama ñu pơtih thâo ngă. Mĕ ama ñu Hà Nội anŭn. Hà Nội mĕ ama, yă, yă, ƀu jum lĕ. Pơ tleh mơ̆, ƀôdah jum tleh mơ̆, dah ñu jum lĕ anai, dah ñu jum lĕ. Pơ ƀing anŭn hmâo lĕ ti pơmĭn rơngai anŭn kơ lĕ. Kơ lĕ ñu huĭ, lĕ kơ đảng ñu anai. Dah hmâo đa đảng nguyên anai yơh. Ñu anŭn ñu mĭn ñu. Pơ arăng lĕ brơi tơlơi wĭt anŭn lĕ. Arăng brơi tơlơi tơm tơ arăng. Ñu pơmĭn yơh. Anai ngă ñu pơmĭn anŭn. Kơ ngă soh arăng lĕ yơh. Ƀơ̆ng mơ̆ tơlơi huă sai pơmĭn hning mơ̆. Ƀu čô ñam mơ̆ huă. Pơ đih pĕt tơ̆ng, ƀu thâo pĕt mơ̆, ta ƀu huĭ arăng nao, arăng ngă. Anai ƀing gơ̆ ngă, tơ ta ngă, ta ngă tơlơi soh anai yơh, ta ngă ƀai anŭn, ta huĭ. Ta ngă mơ̆ tơlơi pă mơak mơñai anŭn, arăng mơ̆ huĭ ôh. Ƀu mơ̆ huĭ kơ djai, mơ̆ huĭ kơ djai yơh, ta dŏ hơdip anŭn pă. Mơ̆ tơ̆ yơh ta anai. Ñu dŏ lŏn ala ta tơ̆ djai ta, ta đuaĭ kơ. Đuaĭ anŭn ta mơ̆ đĭ phai đĭ anai, anai ngă čang arăng ƀuh arăng thâo anai. Tơlơi anŭn. Ta dŏ anai, ta dŏ lŏn ala hmai djru arăng. Ta lĕ ta mơak, mơak, tơmâo eo, tơmâo mơi, tơmâo krư̆. Pơ lŏn ala ta anai, dŏ mă, dŏ mă, kơ ană plơi pla ta. Anai pơhmua, anai mă pơhmua. Pơhmua, mă pơhmua, pơmtah jơ̆ng dơi, ngă kơ ană plơi pla. Ta mơtal yơh. Mơ̆ anŭn yơh, Yuan kơ huĭ. Mơ̆ dua tlâo ƀing dih wĭt tơ anŭn arăng brơi ngă tơlơi tơm dơ̆ đơi anŭn. Tơlơi lĕ ngă anŭn. Anai tơ mơ̆ yua hrĕp drah arăng tơ. Tơ ƀơ̆ng ƀôn sang tơ. Yua klŏk ƀơ̆ng klŏng ih lăng tơ. Anŭn lĕ ƀing Yuan anai, ƀing ƀai, ƀing mă lŏn mai lu arăng. Yuan ñu tŭ ôl triu ƀơi tơ. Ñu lĕ Đảng Cộng sản ñu lĕ ƀu ñu ta lĕ lu ayŏng adơi ta đảng đĭ. Mơdah đĭ. Lĕ anŭn lu mơ̆ ƀing Yuan trong đảng đĭ mơdah đĭ. Mơ̆ng Yuan mơ̆ tin Yuan dong. Ƀu yơh. Ñu anai yơh, jrăp lăk kơ, mơtam djă lăk kơ. Đảng Cộng sản ñu ăn cướp đất nhà tôi ñu lĕ. Lĕ Đảng Cộng sản ñu. Cộng sản ñu pô anai dih. Tơdah ñu lĕ ngă anŭn pơlăn la tơm ngơ đĭ. Ñu brơi ngă mă anai anŭn. Anŏ pơƀuh mă anŭn đôč anŭn. Ƀing tŭk ngă tơm anai ñu hơi lah. Mơneč ƀing anai lu tră yơh, ƀing anai kơ ƀuh yơh. Anai tơlơi, anai čar anai čar adih arăng pơčeng kơ ñu. Anai ƀu kơ anai, ƀu kơ anai hĕk anai kơ ñu anai. Anai djăp anai djăp anŏ yơh arăng ƀuh. Anai ƀu čŏk phi, tơ̆ng plơi čŏk phi đơi anai. Tơ̆ng anai čŏk phi kơ pơthâo pô. Pơthâo pô. Tơ̆ng arăng mơ̆ khua mơ̆ tơ̆ng thâo. Tơdah lĕ arăng pơthâo riăng anŭn. Luč mơ̆ lŏn. Luč yơh lŏn ala tam kơ. Anŭn lĕ brơi pơpiăng lŏn ala arăng mơ̆ tơlơi ngă anŭn. Arăng phải kơjăp bĕ. Tơ̆ng ta ƀuh yơh. Ta anŭn ăt sai mơ̆. Ƀuh laih dră anai anŭn, tơ thun 2004 anŭn, Ơi Adai mơ̆ng ta, Ơi Adai mơ̆ng tơlơi khăp ta mơkra brơi, brơi ƀing ta phải kơjăp yơh. Tăm hil ngă tơ̆ng ta, ngă tơ̆ng ƀai, ngă tơ̆ng ta anai, ta rai. Ta rai anai yơh. Ta rai lŏn lĕ, la lĕ ayŏng adơi, rai mĭt ma. Ta dŏ pơ anai pơ anŭn, pơm kĕ, pơm čao, ƀu dŏ pơ kơsem mơ̆, lăng kơ dră Yuan ngă kơ ta. Tơlơi anŭn kơ pô. Anŭn kơ pô yơh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang wơ̆t wa, ih ƀuh laih, kơ tơlơi hơdră tui kơ mơi tơlơi tui ayŏng mơi anai lĕ, tui yua dah Yuan ñu huĭ yơh, ƀing ană ƀôn sang ñu pô. Pih lan laih, Yuan. Pih lan laih. Ană ƀôn sang ñu pô, ih dŏ pơ Mi dih. Khua Mi lĕ, chính phủ Mi kiăng pia kơ lĕ, tơpăn pluh tơm pô kơ mơnuih. Tơlơi pia kơ lĕ ñu pơmĭn lĕ, rơkiăk lĕ mĭn sat ñu. Alah. Ñu lĕ hlâo tơ ƀing anŭn kơ lĕ tăm tlưh tăm đảng ta ñu. Samơ̆ mơneč ta lĕ pia mơ̆n, mơneč Mi lĕ ta ƀu dưi thâo anai yơh. Alah. Chiến lược Mi lĕ, ñu ƀu kiăng ngă thẳng tay kơ ñu pô, ñu brơi. Tơkuih, yua tơ̆ng tơkuih arăng, tơ̆ng arăng, ƀu kĕ tơ̆ng kơ ñu. Lĕ ñu anai pơtlah kơđi pơđuč anai yơh. Alah. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta dŏ lăng kơ tơlơi, ñu mơ̆ hơdră prŏng, mă mơ̆ng anăp, Yuan ñu rŭng prŏng. Hăng čar ngao wơ̆t kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Tui hrơi anai kơ mơi mơ̆ mă mă tui kơ anih kơ ring Dak Lak dih. Jrai ƀing Đêga ta hmâo tơlơi prăk met ñu mă gơ̆ lah. Hmâo tơm čô gơ̆. Lăm lơ 2 ñu đăng truh lơ 6 ñu mơ̆ mă. Lơ 6 lơ 2 lăm lơ 6 dih anai rŏh. Anŭn ñu phak sơkơi anŭn 7 triệu 500 nghìn đồng. Ñu phak sơkơi đăng anŭn yua anŭn Facebook. Yua anŭn ta ƀuh lĕ abih bang prăk tơlơi anai anai sĭt nik. Tơdah ñu hmâo mă truh tơlơi ur anai. Gah anih kơ ring Dak Lak ñu yua ƀuôn Sa Y Tiêu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih ană ƀôn sang yua kơ luč lŏn ala. Huyện Cư Kuin anŭn. Tơm dih rŏk tŏng phao ƀơi anih huyện Cư Kuin mơ̆n anai. Anai mơ̆n, tơlơi ñu hmâo mă anai lĕ ƀơi anih huyện Cư Kuin tŭ mơ̆n, hmâo tŭm čô tơgơ̆. Anŭn tơlơi ñu đăng đĭ lĕ ñu lĕ ñu ră ruai gah an ninh kơ mă mơ̆ng kơ anai lĕ jing kơ ñu ƀu hmâo công khai anăn tơgơ̆ jing. Ñu lĕ anh A, anh B, anh V đôč ñu lĕ. Tơ anŭn, ñu công khai anăn ôh. Yua kơ ƀu hmâo tơlơi chính thức ôh. Có thể mơ̆ng anai anăp ta hiư̆m ƀơi dŏ hlâo, hlâo dơ̆ ñu pluh mơ̆n. Yuan hăng ană ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă anŭn, tơlơi ngă dŏp soh, soh, ngă ƀai soh. Tơlơi mơnuih tơpă anŭn thăng, ngă thẳng thắn anŭn ƀai. Ngă ƀuh ƀơ̆ng lam ta, phai đi, ƀơ̆ng tĕ ƀơ̆ng đi anŭn. Anai ngă. Dŏ lŏn ala dŏ ngă ta, ngă ƀai tơlơi dŏp, tơlơi ƀai soh, ƀing ñu ƀing ƀai. Ƀing ñu hơi ƀing čơrai, ƀing giết người cướp của. Yuan hơi. Anŭn tơdah jing ană Jrai pĕ tơlơi ƀuh dua Jrai. Trong người ta hăn ƀuh ƀuh. Yua tơlơi tơ̆ng kơ sang anŏ pô mơ̆n đơi. Tơm trăm triệu lah. Ƀuh, ƀĕ truh pai tam dih lah. Tơm trăm triệu lah mă krư̆ tơdŏng, phak tơdŏng. Ƀuh, yua, mă mơ̆n dih tơdŏng. Ƀuh, tŭk pơta tơ̆ng ngă ta. Lah, lah, ƀai, ƀing ƀai. Ƀing anai tơ̆ng kơ mĭn anŭn. Lĕ mŏk lĕ ƀing mơ̆l gơi pơnao pơnăk anŭn. Prai abih lah. Lĕ pĕ lui tŭk mơ̆l anŭn tơ̆ng mơ̆. Luă ƀing ñu anŭn. Anŭn kơ ƀuh kơ. Yua anŭn tơlơi tŭm klum mơtai tlê lĕ, ră ruai mơ̆ng anai pơ anăp ƀing tơm mă prăk anŭn Yuan mơ̆ng anai pơ anăp wơ̆t Yuan kơ ñu pô ñu rŭng yơh. Kơ tơlơi ñu nao pơ anăp ji mơ̆ng tŭm tơlơi ñu nao ji rŏk tŭm ji suai tơm. Anŭn tơlơi luật kơ nhân quyền anŭn lĕ luật về tôn giáo ñu ƀu thâo kơdŭn tơ̆ng tah. Hlâo ñu kơdŭn thâo, hơnai abih đŭt či khua Mi anŭn. Tui tổng thống Donald Trump ñu hmâo tuyên bố, ñu lĕ bất cứ čar ƀơi arăng tự do tơlơi đaŏ ñu sẽ bảo vệ chặt chẽ tah. Anŭn ta hmâo tơlơi mơak wơ̆t wa mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn Jrai New Free, bơni abih bang wa ayŏng adơi kơ mơi kiăng čih tơlơi jơt lê. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ră ruai ka ƀu tŭ mơnum lĕ ka ƀu kar kơ ih ƀing lŏn gŭ. Rơkâo abih bang ană ƀôn sang ta kah pha ƀu lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing anai, Yuan pia chia sẻ thông tin, cập nhật mỗi ngày, Jrai New Free. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.